pè mènvm chv̀ngma dvni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 11 to 42 ciq kèní 46 ciq hø. Farisirì namaq nø mèhøp lóngnønge. Kadø íe wani namaqí nø bv̀nzì gø zungløm nvng shvgō shabv̀n vyún kvn yv̀ng angpv̀npv̀n tiqcéwv́ng tiqwv́ng nø gvray kaq shèrúng ngànønge. Iwe døngman dø walv́m lòng nvng gvray shóngnøt tvrà svng nø namaqí júrøt chø̀m taq té ring we rúngrà svng gø gvttø̀m rvgaq vsvngí vpǿ rà we svng gø èshùngnønge. Namaq nø mèhøp lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø màmvshv́lshaq í rvtnø we mvdv̀mdv̀m di vsvngí gø mvdǿm mvsháò we dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge a lòe. Weyv́ng kèní tvrá shvra tiq pèí vtv̀ngò nø ang svng shvra pèá nà yadø èwà we nø nøngmaq svng gø shèyúmshà we íe a lòe. Yesuí tvrá shvrarì namaq gø mèhøp lóngnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq nø vlishì we døngjá shèrínøng nø namaq vdè nø wehvng tiqhvng gø døngjá werì svng mèzǿmshìnøng. Dvni gvray mòngkà ètá lónnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvmv̄nnøng.